tukurete tuthire tukuthuranira muthenya jonarua na ngieta na mbere gukwa togeni ngakurikanirwa ri ni tariki 31 kana ntukuja mwisho kiri mweri jojo jwa 10 twitite mweri jwa 11 na ngakwa togeni na ndikiri nteto cietu tuthire tukuthuranira ugoro bwanarua kuma guntu mwanya mwanya ndene account ya Meru ome ya account ya Meru na kinya ndene ya Kenya yonthe uniri turakwa urimbita Njeri Chupe no monaniri wetu wa mathithio ukamwita Paul Ngujire. Na tukiambiria na nteto cietu ugoro bwanarua ni ati na boga Kenya bari na gintu gia gukenera ni nyuma ya thirikari ya Kenya kwithirwa nandi igita na mbere na kwithirwa ikirita special gazette notice irabetite na mbere kwithirwa bakimenyithie muingi ati bakithirwa bagitaitirwa mbeca cia ibande kuringana na Kipchumba Murkomen uranwe waziri wa karibu ndene na wathani wa matura akiaria netite na mbere na kwithirwa akiuga thirikari ijukitie itagari riri nyuma ya mutongeri wa mugongo Rais William Ruto kurita watho na kuga ati mbeca iji iranta bararita igita ria bagwita kuira ibande kana barata ibande biao kwithirwa bakijukia bingi ciumba kwithirwa ikiebaibirwa akiaria Kipchumba Murkomen netite na mbere na kuwa huntu bubu bujaniti na mawega kathumba nontu kinya otire uchunkoni bukethirwa bugita na mbere kuthithwa kiri antu bara bakwenda kwithirwa bakijukia ibande kiri miankene ya kaunti ira ire akue na Kenya nguruki netite na mbere na kwithirwa kinya kiuga antu kana uchunkoni bukethirwa bukithithirwa antu igita ria bakwenda birth certificate nikienda beta na mbere kwithirwa bakijukia ibande nontu bura augite na antu nibajukia kanya ka kujukia ibande na wingi nontu onto bobo bukethirwa bugita na mbere ko kagita kamieri 6 ake mwandiki wetu wa nteto ari nacho tariria. Tugitigana na ripoti yao ni ati nayo koti imwaja kaunti ya Meru netete na mbere na kurita ugambi bwayo ikiuga ati gutindwa cithiritwe irio gatigatine kana cia kimianka gatigatine ya kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi ni untu bura bumbire kwithirwa ugambi bubu kitwa ntukwe narua na ara na ndekesi ujumbite kwithirwa ikiumaruka ndene ya koti na nikesi retete na mbere ndene ya koti na ukaraku kwa igita la mieri kathumba ukurukira ugambi bubu no MP wa Tharaka no Gitonga Murugara netete na mbere na ndina kuria atongeria bethirwe bakigwatanira ba kaunti ya Meru na kinya kaunti ya Tharaka Nithi na bethirwe bagitigana na mantu jegi siasa akiwa antu ndwe batere gwita na mbere kwendana na kuthiria ndoira igetete na mbere etiemeanka gatigatine ka kaunti icio ijire no mwandiki wetu wa nteto Mutugi Kiambi ari nacio tariria. Tia Meru na Arua nitejanirite gamba ria kurungika kuthondekwa kwa division ithano cia gicigo bunge kia Tharaka kaunti ya Tharaka Nithi kuthingatira gamba ria kinyithitwe kotini December mwaka muthiru ni akariba 5 ba Meru bakireganaga na gukinyanirwa kwa ngathiti ya kithirikari ira yendekithagia gukurukwo kwa division ithano cia Tharaka iria ni amwe na Kibunga sublocation, Kithino location, Uragit location na Uragit sublocation cionthe indu cierwa kana iri gatigati ka Tharaka constituency Tharaka Nithi county. Jaji agucoka araitha mantu monthe mama kwagiri kuraithwa na monthe monekana mari makiendagira rutere rwa Tharaka Nithi county Tharaka constituency nontu kana arikia na kuga petition ino yani nteto na kurwaba itikuri na merit utiro tobwainya bukuriku na yateya nirua Kithino sublocation itothiete kugwata new chief twathige sublocation tukwata assistant chiefs kogu the units ira ciari gutwika created the 5 of them they know kethira nana beto bathiete kwandiko the same case applies Meru county kuringana na mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara uria watonyithirwe gambene riri gukurukira romba ria wekire koti ya Meru ya interested party ariuga kuringana na wamuribu wa koti gutithina ya meanka ndio gatigati ka Tharaka Nithi na kaunti ya Meru untu bwaikirite gamba ria ukinyithwa koti na ya kariba baba Meru kurungika ukurukwo kwa division ijiba kiuga ntere imwe cia division ijire kaunti ya Meru. Judge atomira sheria gitagwa Districts and the Provinces Act ya ruthwe 1992 neo iruthite miaka ya District 47 ira cia ruthirwe kagita gaku moi ongereti 5
district inicho ciatuikie counties twakara na district 42 ciacoka ciatuika district 47 ako itano ira ciari gazetted districts na mianka ni andikitwo bwega burekari atega sheria inu na njaji gututhomera yo ibwega antu bamenyete kana njaji auga gutie thina ya mianka katika Tharaka constituency katika Tharaka Nithi county na Meru county ni ontore barombete atongerea bage siasa kuona bate gutonyithia siasa kiri onto bobo bwa mianka na kwathurana karinkoroki bakiuga Meru na Tharaka batwire bare gintu kimwe na kwoguthere ni bwirite kuoneka na bethira bakiromba kari weta na mbere na ngugi ciao cia kawithire na kinya weta na mbere kugwata taito cia miunda yao twinde tuturia twi gintu kimwe after all antu bakuraya bagwatio twinde turia Meru batwita Meru and to that effect tigo tubati gukara na wendo twendanite twi gintu kimwe abatu twire kumatene gutigagite muntu wa siasa ambira kuga Tharaka ibathungirite Meru kana tio Tharaka tuuga nara Tharaka ibathungirite Meru ni thungirite Tharaka antu bakare na thiri Kenya ni tutwinde ndigoro ni tutwinde muntu urakaigwe na thina ya muthemba no riku na ye kotini kiripotera Meru TV kuma kotini ne ya Meru gicigo bunge kia Northimenti Mbeta Mutugi wa Kiambi. Ni bwega sana Mutugi wa Kiambi nontu bwa ripoti u na nandi tugitigana niona gwita ruterene rungi ni ati nayo nthiguru ya Kenya ni therwa iri na mawatho o amwe na sheria ciayo yacitherwa igitumira kirimantu ya koni maandamano ya mwingi kuringana na PS wa ukaria bondene no Dr. Raymond Omolo akiaria netete na mbere na kwithirwa akiwegita rionthe rira muntu akwenda kwithirwa akieja na maoni jawe kumeneria ntu kana kinya kwariria mantu mwanya mwanya kuri na mawatho na sheria irabatere kwithirwa agitumira kuringana na katiba ya Kenya. Raymond netete na mbere na kuwa thirikari ya Kenya itina na Kenya baraba kwenda kwithirwa bagitonya kinya kiri maandamano jarajetete na mbere nthigurune ya Tanzania akiwa bunga akikethira bakathingatira mawatho jaraja batere sheria na kuthingatira ura constitution ya Kenya ikuga no mwandiki wetu wa Nteto arina Nteto tariria. I wouldn't want to speak to what is happening in Tanzania. I can probably just speak to what is happening in Kenya insofar as on matters security. And my point is that as a country we have laws and regulations that guides whether it's demonstrations or protests, and my appeal is that anyone who might want to be engaged or participate in any form of protests or demonstrations, let's do what the law allows us to do. To our friends in Tanzania, I'm sure they also have ways and mechanisms of dealing with their issues. So they are our friendly neighbors, and we want to wish them well as they go through their processes. Which are addressing the other side, specifically in Namanga, there's some issues currently happening in Namanga on our side, the Kenyan side. I think the point is anything that is outside the law on the Kenyan side, we definitely will do what the law allows us to do. And also just to take the opportunity to appeal to anyone not to take the law into their hands and just do what is expected. Our officers are competent enough to deal with any situations. If there will be any inconveniences in terms of movement of cargo and people, I believe that the officers at our points of entry and exit must be able to advise those who are moving in a manner that then we don't endanger anyone's life or the businesses that people undertake. Na tugicokera haja kaunti-ini ya Meru ni ati batwi tutikurwa na uria wari gavana wa Meru niwe Kawira Mwangaza o amwe na family yawe. Iji ni miario ira yumbite kwithirwa kiaru ni atungiria mwanya mwanya kuma haja kaunti-ini ya Meru. Bagita na mbere kwithirwa bakiuga itagaria ria gavana wa Meru Mutuma Ntwithingira kwithirwa hagita na kwithirwa akirito kuje kirikoti ya Kiambu ntuku yegoro gukonia igamba ria blogger o amwe na activist ura wijikene na rietwa ya Daniel Muthia
muhiani kana rawa ijikeni muno ya Sniper nirionanitie uchamba bunene nontu gavana Ojo Nandi nethirite akirungama na family iji nwe akiaria secretary general wa kiama akianopeu Franklin Karuti bagwatanirite noro kwenda gite kia MCA wandine ya kanuni nwe Alexandra Mwendia namboni betete na mbere na gucokia nkatho cia mwanya kiri gavana wa Meru Mutuma Ntwethingie bakiwa ni mtu wonanitio chamba bunene na kwithirwa akirungama na family ya Sniper muno kagita kaka family iji iri na kieba gikinene nuntu bora nandi betete na mbere na kuwa bari na wirigiro bunene ati koti u ikomba kwithirwa ikigita he ambariri na igota ni kienda family ya Sniper o amwe na ntu ba Meru bomba kwithirwa bakiona justice irebatiri no mwandiki wetu wanteto kumarutero rwa Egembe Mukiri wa Nkonja ari na ciotariria. Court chetu cha Kenya, we are requesting and we are beseeching you, for heaven's sake. These families suffering, these families undergoing a lot of difficulties because of what happened. Na kesi ya Daniel Muthiani kana Sniper ura wari bloga wa Meru noroero na njira ya kumenyekana yethirite ikotini ende atongoria ba kisiasa ario Franklin Mwiti Karuti amwe na murwiriite kia kanuni wa nwe Alexander Mwendia nende ni bawetakiria mbarira Sniper utiba bawikira siasa no kethira mtu atausikira na ikukia Sniper atibati kwethira akiria na mangaiko na ende kotine wekanya na yumbe kwethira kitangwe yayo na riu atongoria ba Meru uti mtu bakurwanwe kinya gavana wa Meru omba kwethira akirite ushaindi we utindwa yo enayo na muntu itwethirite twendrene ya justice for Sniper na batu turi antu ba Meru turi antu bara banjiteti for the justice ya Sniper. We are not against anybody. We are not fighting the family of the former governor. To fight and to barabonde baite implicated in the case ya Sniper. Bila tokuwa katokuwa tiri as the process goes on. Kento kira tokuromba injustice ya Sniper yonekane na Ruiru. Tukona nto bengi bakeragia ko dismiss, condemn na kuruma His Excellency the Governor. The most important thing, if at all no kumenya utausikire kire kukia Sniper, you have nothing to worry about. Endo kia kwethirwa no part and parcel ya kuorwa Sniper. No mwanga nkoro ekuyetho ye nororo no mwanga iterere onde koti yeto ukethirwa kilalamika na kuriketuma. Kankawa, we believe in our court systems. Court chietu isi haki na ikomba kwethira ikia na judgment embea kovo kira Meru bonthe kandi bere kama ukuhusika na kifo cha Sniper utangu weku mwanka thai uti muntu e siasa na muntu amami kanka to the former governor who are not ukaibwa bwa utangu eti yaku lakini kwa twiko kethira weke team wera no watikana ikoti chietu Ameru bonthe tukarungama behind the court ikienda family Sniper ikombe kuthire kionaki ende ori ubakiwero mbario ta Meru ninje ya Sniper yumbe kwithire ni kuona kioto. What we are saying to riwatire as the process goes on baatwe ito support justice for Sniper, ito support His Excellency Kurita kwithira I state witness na ito support another person urawe non tomba kuwa non tomba ikukia Sniper ethiro akirita barira so baatwe family former governor and other people baraba ita implicated bukaibo bukia threatened ne okoje bwa governor ntukwena arweje bukonie kukia Sniper. What we are saying katokuwa atire justice must prevail. Ngwetekia okelukira ushahidi bro karuta ushahidi boma ushahidi bwaki family Sniper ikomba kwithire kiona amani. Kiripotera Meru TV kumembe beta Mukiri Onkonja. Na tukiumaruka rutereni rwa Egembe tukitha tugichokera mwanka rutereni rwa kaunti ya Tharaka Nithi na ara na rorera ntano cia anaba bieje cirikiri kwithirwa ikiambiriria mweri twitite yo December. Father Mugambi Patrick urane wa Ugatunga Parish Catholic Parish nonetete na mbere na kwithirwa akiromba aciari bethirwa bakithingatira mantu jaraja batere akiuga ati igitarira kuri na ntano teiji na antoni babatere kwithirwa bakithingatira untuire bwao na kwithirwa bagitigira ana baba bagutanwa na njira ira ciagirite. Nguruki Mugambi netete na mbere na kuuga igitarira ntano
rutano ruru ni rutuma mwana omwije akiethirwa agikurua na kwa mtu omunene na nandi ni batere kwithirwa bakiunirwa nkwagaya na kwa advice ura kubatere nikienda bomba kwithirwa bagikura na njira yagirite Nkuruki Mugambi netete na mbere na kwithirwa akiuga na igitwe nguto ati aciari baba inge ni bethera bagitumira mbete nyingi muno agitarira bakuthithia biatho ta bibi na arabethera bagicindana na aranture nene muturi kuthithiti kiatho ginene Nkuruki yawe ontubura nande no etete na mbere kuria aciari batikethirwe bari no tutabubu no ntiba kurikana ana baba January bakomba kwithirwa bagita sukuru cia junior secondary na ni ontubu kwenda mbesa na kwa uni batumire mbeca ini ura kumbikika ni kenda ana baba batikage mbeca cia wita sukuru no mwandiki wetu wanteto kumarutira rurwa Tharaka Ndagara Waiguna ari nacio tariria Baadhi mwana michani agatonga Father Patrick Mugambi na uredia ciari gutigeri bakoretheria na bao mono kagitani gakabare mecii Gitari tuli naryo ni gitari arutha rwana baba ingi na kuribo bakuthithia kigerio kiao kia junior secondary na bau ni bombije bamwe bao mono boys and girls bejete ruthene bamwe bageta kiri bia bibilia buye bia kawaida bia kutano bau ni antu arume na ngao sinya bongo bagatonya kiri ikundi mwanya bila bitenagiria gukura kwa ana na ni bubwega mwana akumwe bubwega ogiri rutero ria akajukia aga kari no gete mono kagitani agatwerekerete gantano aceri baretheria na baona gutigeri bakothomithio mituere kwagira muciari raithiriria mwana ona mwana nyarikia gutano ona arikia kumbera umuthithiria mpumero ile ukulithia menya mwana uno mwana stijino tekara kura kimiaka kwa uno mwako mumenyere na umbere gutikamurekerie December cia kinya gutonyana na antu kurara gwito tuko kunywa njomi kuritana mabangi igitare turi gwenye kwena homosexuality matumana mejite mama jero ma mwanya na mwanya mwana kinenyanga na mwisho wake na choka kudhinia nundu mwana ojo no ukathinia family au ba umeteria kana akamethangikia muno nera muthia Father Mugambi uredia ciari gutigera biatho bira bathiite kurutha kagitani kana bari mecii bahati karotha biatho bia utumira mbeca imbingi no ntwana bagacoka cukuru January tutikare into bioto biote turirikane kwina mbara nyingi kwina wagi bwa mbeca tutigekire mbeca cietu ciothe makiri ka exercise kamwe ati thigũkũ mwaka ya ntano thigũkũ mwaka ya mpumero icukuru nayo ibia kukurira mwana wa into bia ucoka secondary no turebetite gicine secondary na bio tukarita ku bibia kiatho simple kiatho gia gukuria mwana kitheru na gikiega na mwana gwetu au matadei kanisa akuru ni betha bena exercise hiyo 24 no tugatho twena exercise na bakauga na tariki 17 December kwa kuba ketha bari kunkurukia bimia bithatu tukenda baumba karabwega tubetera ritani bwega muno kuritana mwana nikugituga gitumi muno ti gutano muno kuma kanisa ni Katholika gatonga nkiripotera Meru TV rito Kambita Ndagara Waiguna Tugitigana na ripoti ya Ndagara Waiguna ni ati nawe Kariba Saudimenti ni betete na mbere na kwithirwa bakimeneria mujumbe wao Dr. Shadrack Mwiti na rabetete na mbere kumuria ethirwa kiringirwa mbica inyingi burumbu ngene mono kagitene gaka no tukiri kithurano twetite kia 2027 bakethirwa bakimwita itagitene na mbica izi ni cia kethirwa kirikana nationale igitene bakiaria Akariba bani bagwite mubunge ojo wao na ari umwe wabara bombere kwithirwa bagikurukia muswanda jura bakwani kuinyiria antu babethi muno joro kumenyekana ya crime ya Cyber Crime Act kana mantu jegie mitandao na kinya muswanda jo kithirikari jo kujukia miunda ya mwingi no mariki wetu Anteta Jeff agitumana ukare atune una aturetera ripoti iji nabo bamwe bakari kuma kiri gicigo ga Saudimenti ni boritie mubunge wao Daktari Shadrack Mwiti kuringwa mbica cia kungana kiri garo ya mbunge nene nuntu bo bakethira bakimweberia gitine kiri kithurano twitite ni ara baugite mutongeria uu na aremi kujuria mawira nekanire na Akariba gicigo mbunge giki atokwera ogwa Dr. Shadrack Mwiti gaka iko kanya gaku kamucha kwethera we mbunge Kenya kwau itayarisho ringe mbica jokio family ku yondo mikia parliament boringwa mbica no ntogete ke wote karera kaere no te tonya parliament ye kaere kanana te agachoka parliament kate choka akana
kana teana nani toto kuka batu muntu ojo wetu Shandra Kamweti kinyaka thuta mutina mugongo atoka mwania ankuruwe kenama kinyaka thithi atia twe jakariba Southiment turiuga daktari one time nĩare kinya bonenie kũrĩa kũgwatanĩra na mũjumbe utu nontu bogwĩta na mbere gũkũrũkia miswanda ĩkũinyiria karibawe Dr. Shandra Kamweti otia tũkwĩre ũguo etire kũrũkia miswanda jo tũtunya miunda yetu ĩrĩa twatigĩrwo ibajojo thai msanda jo miunda ajora kũrũkire kwa utoriuga one time sema one time sema one time Dr. Shandra Kamweti atũkwĩre uretire kũrũkia mswanda jo kuga batu toinyerwo mitandaone tukaria wauga tugakwĩra no gũtũthithia boe mitandaone twakwĩra mitandaone ũguo no tũkũthithia maendeleo kauga tũgwatwe sema one time Dr. Mweti okana kila twamutumire mbunge mbere matithithagia miswanda yothe ĩrĩa tugaga ĩgakũrũkwo mbunge tũmũtũmĩte no gakũrũkagia twenda mbeca twamuranagĩre no jajindie bwatigĩraga nandi ngugia wikwerera atuna Kenya yothe na ndege ni ari iguru utinde iguru atikinyite kinya maita jara Shandra kaumarite ome iyo maingi ngurukia jara president umarite kwa mundu ora twathurire batwe twathurire duality Southiment nandi nari onge na nguru yothe na wengira ni nyani etora rerene kanyoni gatora rerene ende muthia yako ndingiri karejaga ikerere tu kanyoni kau ende ningiri batu tugakaruma kanyoni kau miswanda ĩu ĩkũrũkĩte batu tũtamĩenda bakĩrĩkĩire baugĩte mũjumbe ũcio aba mbeca bakarĩa ĩndĩ bethire bakimwania aimo mbunge otwere na mbeca ibakumba usafirisha mbeca na bakeja na mbeca nyingi sana na kiugo ũrĩa agakũrũka 2027 on twera mbeca kwejana turuwe nyaka ejana magana ngiri na ndere kana magana jaja ejana thai na ejana nyangiri kaka na ile akamenya antu batendete mbeca sana kwa mbeca cia gatinda kuja ke 2027 na cheke muko ikale ku nonto antu thai bomere onto bwa mbere ke mujumbe wetu wa Southiment na twirire rire athurwa agatua tugira bikibiki China cieja ikagwatithaniru aja ucio tukagura bikibiki na mbeca imbuthu lakini mantu jau mwanka na arua tutijonete na kingi kwina ana betu baba ingi muno tutikwandikirwa ana betu turigwa ngugi cia thirikari cikumira njeshi ni kuthurwa twina nthaka inyingi aja ucio muno itikujukua na inya nturene cietu na ara tukuma tutikuona bejukua tukaigua arimu ibakwandikwa na twina mujumbe wetu tutikuona antu betu bakiandikwa na ndi na njira yu ikagituma mbuga oni one time na ntiukira nkiugo nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagitumam. Na ripoti hiyo ya Jeff Wagituma igatwa kanyaga ukunda gikombe kia rugi tugacokera kagita gatekura jana nteto ingi hi nyingi ira tukuthuranirite ogorobo na Arua ukaumaruka mitambone. Pixo tauna nyuki nitwi muchijwa mishemo yonthe kenera nyomba chetu cha kurara kuma kiwango kia standard, Spiria na executive kirimi chemani ya kibiashara turi na modern conference hall iliyobitethiraga mushamo na litingo gibeotea gukwa kiririkano kia ndionga yaku Pix aja Pix Hotel nkero ikwena irio rigataria thambira na rujiro rina karutera ukenero tungata bo spa sauna steam bath manicure pedicure na kamasanji kamarerete ukiebera stress. Turina outdoor training, rope courses, 88 meters zipline, hiking na forest camping. Mwago jo junde jo kirikidwa ne udhongi bo Mount Kenya, The Aberdares na Lodaiga Hills. Pix Hotel na nyuki.
turi 3 kilometers kuma Nanyuki town, barabara ya Nanyuki kuelekea Meru. Haranire natwi gukurukira 0711 969 690 na kiri website ni www.peakshotels.co.ke na ukamenya kongo getu gatikarithira mushamo. Peaks Hotel Nanyuki, beauty and taste with nature. Siri ya msamaha wa dhambi. Zaidi kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako mpaka ukiri hauna dhambi, mpaka ukiri wewe ni mwenye haki, wakati neno litaingia ndani ya moyo. Gwatanira na Pastor Ibrahim Karori ntuku chionde chia juma kwa mberi ya dhaijeri na nuchu chia ugoro haja kwa Meru TV akoreterete mubango jua siri ya msamaha wa dhambi. Unajua watu wale wanaweka seti kuja unaona gari kama imejaa waingia hivi. Kedhari mori nikiri barebari na mpara na nyonta ni ontubo mantu jareja agirite ni kwethero bakanyirua. Nibwaga sana mutekeri wa Meru TV nonto twa gwithirwo gitwetera tukachokera kairi nigenda twita na mbere kwithwa tukumenyithia jara tukuthuranirite uguro Narua na tugita na mbere na nteto cietu ni ati horira nayo mbura inene yitite na mbere kwithirwa ikiura ntere mwanya cia nthiguru ya Kenya. Thirikari ya kaunti ya Meru gukurukira rwangi rwa urimi no ni betete na mbere kwithirwa bakiyana mbeu cia kuanda akiri arimi kuma ntere mwanya akiaria waziri wa mantu jegi urimi ya kaunti ya Meru no Janaro Gatangugi netete na mbere na kwithirwa hakiwa gavana Mutumantu Ethinge nethiritwa agicitaniria na kuwa agatigira arimi bonthe bakwa wa mbeu cia kung'ana nikenda bomba guketha maketha ja maingi jara yakang'ana antu bonthe ba Meru. Akiaria Gatangugi netete na mbere na kwithirwa agitariria mantu kathumba na arakwaragia igitarira au kari nchukune ya wiki bwa mbeu ruterene rwa Kirwa abore sub county na aragutongeretie mutaratara jero jo gwitite na mbere igitaria bagwita na mbere kujukia mbeu ingi enkuruki kuongera nchukune je na kinya kwithirwa akirekeria mbeu kithumba tiumba kwithirwa igita ntere mwanya acia county ya Meru. Gatangugi na netete na mbere na kwithirwa akiuria Ameru gutiumiri na wingi na kuanda mbeu iji nontu igitari mbura yitite na mbere akiuga kuringana na ataalamu ni baugite ati thaiji igukuona ni gukethirwa kuri na mbura kung'ana no mwandiki wetu anteto kuma rutero rwa Bure mwende wa Liboni ari na chatariria Taikuenge ya mpempira tukuejana ijiritwa Araka WH121 yeje impempe njaga mono imbewe njaga mono ira yandagwa na ari mbura itengana sana na rara kwarite na ara gwitagwa rurats ni miare ya waziri wa urimi kaunti ya Meru Janaro Gatangugi ari njukune ya Kirwa na ne arakujete kuona burambe ucio turana wita mashinani kiri arimi nyuma ya gavana wa kaunti ya Meru Mutumantu Ethinge kwambiriria mutaratara yo kueyana mbeu gavana na thiurukite kunde akeja na pempe na akeja na mbeu ingi kiri wodi chionde na mbere mbura igwata nthiguru kana yambiria kung'ana tukaba tunenkerete arimi bara turaugite tukanenkera mbeu Narua aja twaja kuthagana mbeu ingi tureteri injeru ira cithingatite ira ingi murigo jwa jungi twari na jwa jwa ranga bana aja na itugwitikia igita riri Ameru baka ndabia kuria bibingi na mbeu cia kung'ana tukaja na mbeu Narua na Ruju mbwa tukaba tukuthiria kwejana Narua na Ruju na uke problem by Monday nkuluki Gatangugi arua mbeu isi antu baraba tuchomba na baraba tuire na mawathe enda utageti antu baraba tuguchumba buru ya antu baba gwitwa ba disability kuri antu baraba bangi nabo batuchumba buru bara beta kwa senior citizens
o bara bagutetheru mubango yo ayungi jwa thirikari babaye jaka nyamuga kugura shukari na kugura tubia kuria inya tunga tukabanenkera mbeu na turitaniria mubango jojo kena tubamenya bonde twigwatanaira na ward administrator betu na machibo yetu ya inturene na MCAs betu kogo te muntu kire county ya Meru uwina ukundi safu kana wina thina mukeu ugatigwa atetethere tu thirikari ya Gavana Mutuma nawe Mateni Munene norani director wori ya county ya Meru Arua fertilizer nikinyite nchuku na cionthe cia Meru na nikenda gutetheria arimi twina mbango twatanirite na national government kuhakikisha arimi betu ba Meru bakona fertilizer ya subsidized fertilizer twina stores ira twatanirite na national government ira tukumani twi county government twina store akirua already itwayanite fertilizer 1200 bags na ingine yite ira tukendelea kwa arimi betu ba area ya kirua nari na ruirira rera twina store ingi mitungu goji thirikari county tubwithite mipango ime kabisa Gavana yetu round ina to organize it very well na yanite enough resources kiripotera Meru TV kuma bore mbeta wa mwende wala iboni. Na tukita na mbere na ripoti yetu ni ati nawe mujumbe wa Tigania East Mheshimiwa Mpuru wa Bori bagwatanirite na abunge bangi Kathumba Baja County ya Meru ntukwe na Arua ni pakuthirite bakithithia ucemanio na kinya kuriunga gicigo mbunge kia Tigania East o amwe na gicigo mbunge kia Tigania West bakiaria ajumbe baba na boni betite na mbere na kwithirwa bagitariria bunene maendeleo na kinya weti na mbere bora kwithiritwo bukiretwa ni thirikari nene aja county ya Meru na raba ugite thirikari nene nithiritwe igitira Ameru ngugi na njira nene na nkuruki beta na mbere kinya kwithirwa bakiuria Ameru kugwata mbaru kana kao noe munini wa rais Profesa Kithure Kindiki bakiwa igitira bakamugwata mbaru nire Ameru bageta na mbere kuona maendeleo onkuruki no mwandiki wetu wa Nteto MC Mwitonga na ukarikia thoni giki na turetera ripoti hiji MPs ba Meru County bakionania solidarity kana ngwataniro ya amwe ni bombite kugwatana na kwithirwo bakithithia micemanio yao bari amwe nkuruki gutariria maendeleo ja thirikari nini na thirikari nene batiuriritwe ni kuga ni two term ni bone ni gucokia ngatho cia mwanya kiri President Ruto no tubakubatarira Kithure Kindiki mwana wao na bagwatanira bauga na karue bwega muno akristo bende beri ya Tigania West tiancho kenkado kiri mwathani no nturuki rinde ukira intonyera kuromba nda mwathani babara wonka ito mwathani nda takire bokinye mutute tambona nandigere mpe loi na yako neta nkodobura ndendo bura utii ntukingiki munuku ya unene ayambio kula antu baya kyo kinyake muntu bakaramwa kula antu baya yako ya tatia na ntukura wa kinyako na mutunga ukalekeria nguo kinyako ringarwe bwe nyumba torokenda kawe aenie utewo nkari Hello wakaraga karau ukoreke giteke kwina miende ure tukiruma wale twitete ngwenye njao utokwenda tukwenda magema ubya itia kwele oro mo wala batobereti yale ukira kuma naye tayari kile atware ba mwisho na tuna namba idano ore na kile atware ba mwisho na tuna namba inyare ya kawa inataka kwa wewe ni Mheshimiwa wakiaria ni bonenie gukathiria Mheshimiwa Mpuru wa Buri bunene aria baugite ni batherwo banganiri muno ni utongeria bawe bakiaria bakauga uju wa Buri Mheshimiwa wa South Imenti Dr. Shadrack Mweti Mheshimiwa wa Central Imenti Mheshimiwa Kirima Mushime Mama kaunti wetu Mheshimiwa Karambu Kaire atongeria baratu na bwana na machifu baratu na bongi karogike atongeria beto mawo cia Tigania East chionde. Bwana Yesu asifiwe.
asifiwe. Mwana mwana hapa kita yote mwenu mporo wa bori kioneru jemero oni mtinga wane na kasuishi na mtinga wane mogwa kina ambira tuetere muguone yukalia no ise na mbike for sure Jemero ega ya kio makuraja na ikyo getomi oni tamogeni mego ne jawa mobemu no tuipete te mitinori magita kaba mbete kana mbete na mundo wera kadi gapawa ebe mundo wera mudinga ba jero kiomeu na mawa yeah okay Tutam kileo. Tutam. Yo me duele sawa. Yeah. Pero yo me duele sawa. Ona cuando era que guarda university a veces que raia aquí. Raina vile ni que yo puedo estar yo cuando yo tomo todo mai. Ahora mporo wa bonja na kwa vera mawe. Ndio kumenya. Okay. Waburi kuninga na maendeleo yako ya Tanganyika wote. Number 1 sai kwena lami na meta yetu tabakunate ila yumete mikindori wondi ekena bakunate. Number 2 kwena lami ila onseto yumete mikindori ekena miraga itetu tabwangage mwaka watana mukodhima bagwatanete na kizora kindeke na Rais Samuel Ruto. Oito bashokeria nkazo sana oito kuna thirikari kulitanguge. Kwa mwashimwa mpoito wato mugwete mbadu sana ito murete buru mkolo Ntuko sema ni kundi na nto meanya kulinga wabo itia maendeleo na mwashimwa mporo toruga tu tam utoko morokeria kwenda kumugata njara mwanka uterio na jau nijo na ikia kwithirwa nkiona mbita MC Mwitonga ngikuripotera ndetigani ya East Meru TV na tugitigana na ripoti ya MC Mwitonga turio ruterene ruru rwa gicigo mbunge giatigania East na nawe mheshimiwa Mporo Aburi nora nawe mbunge wa gicigo mbunge kiu kiatigania East tukona rua na kiari kiri mucemanio juraba gukari na jo na raba gutirimene na tongeria baikundi mwanya ndene gicigo mbunge kiu kiatigania East none tete na mbere na kwithirwa kiwa bageta na mbere kugwata thirikari nene mbaru nikenda arigura bageta na mbere kwithirwa bakiona maendeleo mkuruki akiaria Antukonaru Mporo netete na mbere na kuwa ona Ruto hatuika mutongeri wa mugongo kiri ithurano twitite bia 2027 mwaka wa 2032 roga tuika mutongeri wa mugongo juju Kenya ni munini wawe no profesa Akithure Kindiki na ndi akiuria Meru gutiumiri na kwithirwa bakiwata kana kao no ntukanyire kainagua ni mwene no mwandiki wetu wa Nteto kuma Ruteru Adams Muturia ari na chutariria Watukundi utawala nchi. Miaka iliyopita Mount Kenya hii kwa hapa hivi inakuwa ni nyasi. Ya kama mkiwa kwa Nyeri inakuwa ni carpet, anaona Meru kwa kunati. Anaanza kwa Meru njoo msaidie kupigana vita. Vita ikiisha wakati wa kula mlima na Meru. So wakati huu William Samoei Ruto ule mlima amechinja ile mlima. Anaona Meru kwa sababu sisi tukiwa watu wa Meru community hasa mahali tuko Kigali siku ya leo tunasema kwamba Raila Amolo Odinga kabla ya kufa alikuwa amehand over watu wake kwa William Samoei Ruto na tunajua kwamba William Ruto akipata ile kiti yake 2027 2032 rais wa nchi yetu ya Kenya atakuwa profesa Kithure Kindiki anapotukuminga hakuna mtu anapinga hiyo mambo. Sisi tukiaje kufanya kazi na serikali kwa sababu hii barabara ya Mikindori kuna kitu na mtu serikali inatekeleza. Ila kwa houses serikali inajenga. Serikali inajenga. Hii ni city mpya serikali inajenga. Kiti ya serikali inajenga. Hii barabara baina ya mnyama mwingine serikali sio mtu wa bure. Na ndivyo sisi tunasema kwamba tutam kwa William Samoei Oni ni ane ba kile
William Ruto, Kithure Kindiki, wajumbe wa Meru, wakatuta mwananchi, wakatuta matutam. Halini. Na tukiumaruka kiri ripoti yu ya Adams Muturia kuma rutere rwa Tigania East tukethira tukiburetera rungono rwa mwanya rwa rugita na mbere na Dentu Kwenarua Bishop Mwathi no netete na mbere na kwithirwa agitaririe muno rwarira ruthiritwe rugita na mbere ati mtu no mwanka ethirwa athomi muno nikenda omba gutwika mutongeria umwega akiaria Mwathi netete na mbere na kuga na gwitikiria ati kithomo nikyo gitetheragia antu muno kwithirwa gikiruguria mirango mingi na kinya gutuma mtu akethirwa akielewa mantu nkuruki na njira ya mwanya ende na kuwa kuringana nawe utongeria ni bwethera bukienda mantu jangi kathumba kiutati na urantu bakuthugani kithomo ikionkangi kiumbo tuma mtu akethirwa agitongeria Mwathi akiaria na ugite mutongeria no mwanka ethirwa ari mtu wina maono no mwanka ethirwa ari mtu wa kuinyigia na kinya mtu wina inya ya kwithirwa agitongeria antu akiaria netete na mbere na kuwa kiri atongeri baba ingi bakonekanite au kabere kuringana na historia rero ni ati baba ingi baba tethera bari na kithomo kieguru muno ende ni bari na ume bwa gutongeria antu netete na mbere na kuga ati kinyethera na kuwo kuringana na kagita karatu ina kothai antu ni wethirwe bagita na mbere na kithomo kiao ni kienda gikabongera ume nkuruki bwa gutongeria antu no rabomba kwithirwa bakirianira na antu na kinya kwithirwa bagitongeria antu na njirira yagirite noe mwandiki wetu wa Nteto Ndagara Waiguna noe uri na rugono ruru na njira indaja kere gicunje getho kiambire gikoni kugwatithania utongoria bwa kanitha na siasa kiri gikara na Bishop Mwathi na therete akethirwa ari muthinjiri wa mbere tharaka kurugama giti gia siasa akiuga ino akethirwa ari ngerekano ya kuruta kariba tharaka ithwanire gutwika mutongoria wa kanitha atithungera siasa ni kugwatithania mantu ma kanitha na siasa ni ndenda kwira antu bakwa ba tharaka bachikariga Mungu nampete nkoro ya utethia na nkenderea utethia antu na nkenderea kubawatira ona wewe nitumira kanyamuga twana twakwa na mwekuru wakwa kanini kara kuona nitasaidia watu kulingana na ile mashida wako na ndari kania na mantu mamu ndari ke kutungwa ndo kadwande na mbia cia thirikari riru rute wire nene ile yake ni antu bakwa na kitabo bongo be enjoy arabaketho bari akiuga tayari kwaria siasa gwake na kuthungira kiri siasa gutumite ambire guchama mitandao-ini burate muthomu ende akithi na mbere kurigithia utongoria bwa siasa ikwithirwa na nkoro ya gutethia nditi mantu ma githomo gake Ndagara utongoria inkoro ni bukaraga na Murungu no connecta kulingana na nkoro ya bio ende wana kinyokiruma na mitandao-ini no kiandiko kiwa ibukudura mutata muromo ngai bokara kiambere rukumbagira ndoni nuntu ana baraba mo bakwaria bachiari we goro batiye historia ya Mwathi kariata utienda abirie ku utienda adire ku na bi primary school karo bamo kinya batikwerewa system na abirie primary school karo yuni ndathinkareni na thomera u ndaikuthirikiria bantu eto akaramba ni primary school ndugamirite mtoto andiego nkambi wa mwiri wa Kanjogu arugurite school wagu na ramuisho atharaka no guthigeria thikere wangu kwira ithomo bia kwa ndendereo indomete gukuria kantie muthomu na ndakwira guko gwi certificate fiki ndacio indomete ndathomera Tanzania indomete ndathomera Uganda inu kurega na arongo rwa nthiguru cianja ithomo biu na ntuwe ya kuruta ma certificate ya kinya tukaruta tuturane methani urawiye certificate cia kwa ro imwe kwa nuntu na ile mbacha ya cio are iri na tutitita kwa ndo chithomo mo bamwe ibethirite bakiuga muthinjiri kuthungira siasa ni akethirwa agitumira kigina ya kanisa Bishop Mwathi agicokia bubu antu bakuria imbi no ntu gutumira mbia na ikukuruta mbeca ini wewe kuria kukuruta mbeca ndenda nkwira tiri kia mbere utiumba kuthi mitandao-ini ndumanga uga ntie muthomu no tie kumenya no choka uri kunkuruta mbia nuntu mtu ate muthomwe aomba kucheria milioni 30 akamuiye na akagura kagara kuthi nako na akarutha maendeleo tamamu kurutha inu ni kuonaniria kiongo giakwa gi sawa na ndinethugania rikura muno na nchokie kiuria kia mbeca bwana Ndagara endelea next week Monday next week indiete ndurwetwa Canada ntithiete ukama nkuru no na ntithiete kwandikwa kurithia no thiete ukaria karia nyungu ntithiete ukaria karia nyungu kana nchege kana
ndeto irai kwana na rombi kura ba chore bakwa ndiite Canada kuona chungu bakwa chore bakwa barakwenda bakaya kurutha maendeleo cia Kariga ward after mwanko uyu wathira uyu tukugwata ndana ngaro giti ndiite kubabangania ndiite kuona missionaries bakwa na barabeta investor mbangania na bo bakarabeta yari na mbabangira mibango yao bra bakayanga na ntiuma no njara inderi nke yanka na tunyamu twa guchinchania na tubesa twa Kenya na tubesa utudaya itunkambiria na tumaendeleo man January kubania na ite January wana ndagara mantu marambo ite kuda next year na maranka roda 2027 bere kureringwa wewe kwe mtu mamirite makoko niagu eterete mwathi anoga umira akona thina nene muno ntu au no tuthiete kwambiria no tuthiete kwambiria rurure ni rwetagwo rwa 100 meters tomakire ntongorire gitini gituga mugega Tharaka ndienda kubaera ya kwamba tuchindane na maendeleo ndete mbeche irothu kumagana agu karaga tugurirana mibira baciethage tuthingira uri tukarutha maendeleo ndarotha maendeleo mairi nawo karotha mathatu tuchine na maendeleo yes tukire chekaria ward nora muthure nwe natie kuga mwathi nwe kumuthukia nuntu rwa bati kwithira ruthite maendeleo mana ne kuru mwankaro kiri gitunje geto kabithatu na kia muthia rieto kambita ndagara waiguna sana ndagara waiguna nontu borogono ru rwa mwanya na tukira antu ni mani bakare bakimenya mutongerio mwega aumaga akiri murungu hakumane rugono ruru tugekira gatanta nteto cia tugorobona ru anga gucokire nkatho cia mwanya mutakiri wa Meru TV nontu bakwithira uri hamwe na batu kumagagita kara twambiririe na thai twakinyira muthiejo wa nteto cietu ugorobona ru hauni ngakwendera utuku bothongi ngakurikania monaniri wetu wa mathithio au Karipol Ngujiri na nirito rakwa ukambita Njeri Wacheupe.